Tere taas, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan erinevate võimaluste vaatamist, kuidas saab tudengi poolt esitatud kodutöid vastu võtta, anda neile tagasisidet ja lõpuks ka hinnata. Ja seda siis Moodle'i vahendusel. Ja enne kõike olen ma keskendunud Moodle'i tegevusele nimetusega ülesanne. Need erinevad ülesanded on mul juba Moodle'isse õppijuna paika pantud, defineeritud. Seda ma siin videos vaatame ka näitama ei hakka. Kui peaks olema huvi, siis leiab lisainfot ka Moodle'i baaskoolituse e-toe lehelt. Ja siin all on mul siis käsitlemist vajav jagatav kaust kodutöö allalaadimisvõimalusega. Olen eelnevalt vaadanud variante, kuidas Moodle'isse laadida faili, nii et siis ma selle failiga Moodle'ist kätte saan, kas siis PDF näitel või mis tahes muu faili näitel. Aga nüüd keskendun ma viisile, kus tudeng esitab oma kodutööd jagatava kaustana. Ja selleks on väga palju erinevaid võimalusi, kas siis tema postkasti teenusega tuleb see kaasa või siis kasutab näiteks Google Drive'i või midagi muud. Nii et kui ma õppejõuna hetki klikin sellel linkil, siis ma olen siia ette taas ära kirjutanud, et mis moodi see kodutöö tuleb esitada. Näiteks, et ta peab kopeerima selle osa tekstist ja seejärel märkima ära, et millise linki taga nüüd ta oma kodutöid minuga jagab. Ja mis moodi siis õppejõud annab sellele tagasisidet, ka see info on siin siis omakorda märgitud. Seega ei jää nüüd muud üle, kui minna tudengi vaatesse ja vaadata, kuidas tudeng selle kodutöö esituse vormistab ja seejärel, kuidas meie õppejõuna jällegi saame anda sellele tagasisidet. Kõigepealt juhin ma muidugi nüüd tudengina tähelepanu, et ma olen valinud välja selle teenuse, mille kaudu ma neid kodutöid soovin õppejõuga jagada. Teinud vastava kataloogi, kas siis läbi integreeritud pluginate või veebilehel. Selles mõttes väga suurt vahet ei ole. Võin vaadata siin ka veebilehe vahendusel, et soovin siis selle konkreetse õppeaine kodutöid jagada selle ja teise kausta vahendusel. Ja olles selle linki siin genereerinud, kasutan seda tudengina õppejõuga jagamiseks. Seega olles nüüd tudengina Moodle'is, ma näen, et tudengina eristab mind ka selge üliõpilase nimetus, üliõpilane Julius. Klikin seejärel õppejõu poolt loodud linkil, mille kaudu ma saan kodutööd talle esitada. Jagatav kaust kodutöö allalaadimisvõimalusega klikin sellel. Ja tudengina ma nüüd näen, et ma pean nüüd seda struktuuri siin kopeerima kui vormistust. Ja seejärel lisama ka linki, et kus siis õppejõud selle faili või failide paketi kätte saab. Olgu öeldud, et see variant on ka mugav, kui tegemist on mahukate failidega või siis hoopis väga erinevat tüüpi failidega. Osaliselt nendes faili jagamisteenustes on ka integreeritud töövahendid, et saan otse veebilehitse vahendusel neid faile vaadata, mis teeb selle ka mugavaks õppejõu jaoks. Aga tudengina liigun ma edasi nüüd kodutöö esitamise juurde. Mul on mõistlik see osa siit kohe kopeerida. Võtan siin parema klõpsu ja kopeeri, seejärel lisa esitada töö. Ja panen tähele, et selle ülesande kaudu ongi õppejõud annud mulle ainult võimaluse kasutada veebipõhist teksti. Eks mul puudub võimalus siin lisada faili või üles laadida faili, vaid saangi lisada selle nüüd eelnevalt vormistatud tekstina, kus selle kätte saab. Nii et ma panen siin Ctrl V ja võibolla selle osa siis siit kustutan, panen kodude nimetuse ja seejärel võibolla ka vastavalt nõuetele, mida õppejõud on mulle ette ära kirjutanud, ka millist tarkvara ma olen kasutanud, et õppejõud saaks sellega näiteks arvestada. Link jagatud keskkonda kataloogi. See link on mul varasemalt genereeritud, see jagatav link, mistõttu ma kopeeringi selle nüüd lihtsalt selle asemele. Nii et õppejõu oma võtan maha, panen enda oma siia asemele. Et teha mugavamaks seda, siis ma klikin ka siin linki nupul ja Ctrl V siia samasse ka veel. Ava uues aknas, loo link. Nii et see on nüüd minu kui tudengi poolt jagatud kaust õppejõuga, kust õppejõud saab need failid alla laadida või neid sealt vaadata ja selle baasil ka tagasiside hindamine teha. Nüüd õppejõud on näinud ette ka selle osa, et juhul kui on vaja parandusi teha, siis tudeng peab need parandused siin ka lahti kirjutama, aga hetkel on mul see esmakordne esitamine, nii et selle teksti ma võibolla võtan siit ära, aga jääbki nii, ütlen salvesta muudatused ja endiselt on see veel mustand, esita ülesande vastus,
jätka ja nüüd näen tudengina, et kodutöö on esitatud. Seega jään ma ootama õppejõupoolset kommentaari. Õppejõuna loomulikult me saame taas teavituse e-kirjana, et keegi üliõpilane Julius on teinud uue kodutöö esituse ja lähtuvalt nüüd hindamiskriteeriumitest, õppijuhisest, lainud ainekavast, kus ma olen siis õppejõuna välja lubanud selle aja, mille jooksul ma kodutöid parandan, siis sellest lähtuvalt ma lähen ja teen seda. Võin klikkida otse siin linki või minna Moodle'isse ja vaadata siin, kui palju kodutöid on mingi kodutöö linki all mulle esitatud. Hetkel siis see jagatav kaust kodutöö allalaadimisvõimalusega. Klikin sellel linkil ja näen, et esitatud on üks kodutöö ja hindamist vajab ka üks kodutöö. Kuva kõik esitatud tööd ja üliõpilane Julius on esitunud mulle kodutöö. Nüüd siin on mul siis taas võimalik hinnata või siis ka kommentaar lisada. Need kastid on hetkel valget värvi selle tõttu, et mul on siin kiirhindamine lubatud. Üldjuhul teostan ma hindamist ikkagi läbi selle hinda nuppu, sest ma teen seda ühe kaupa. Juhul kui ma tahaksin lihtsalt kiirelt näiteks viia sisse mingit punkti summasid mingist teisest tabelist, siis võib-olla on see kiirhindamine ka mugav. Aga praegu ma kõigepealt soovin näha tudengi poolt jagatud linki. Seega siin on see pluss märk, see veebipõhine tekst, ma teen siin parema klõpsu ja open link in new tab. Ma just eelistan seda varianti sellepärast, et siis mu see vaade jääb siin endiselt alles lahti ja siin ma nüüd näen siis tudengi poolt tehtud esitust. Et ta on mulle esitanud selle ja tolle ja saan siis klikkida nüüd vastaval linkil. Teen vasaku kliki, lähtuvalt esitusnõuetest. Ma olen öelnud, et tudeng peab siis selle kodutöö esitama vastavas alamkataloogis. Näen, et siin on nüüd üks mudeli fail, mida ma niisama lihtsalt siin veebivaates avada ei saa. Seega ma laadin selle alla. Teen kliki, download ja üliõpilane Julius. Salvestan tema poolt esitud kodutööd, temaga seotud alamkataloogi enda arvutis. Nii et save. Nüüd, kus fail on mul alla laaditud, ma võin sulgeda need paanid siin, mis on liiksed, ja keskenduda sellele paanile, kus on liikuda hindamise juurde. Võin ka selle kohe siit lahti võtta hinda. Ja jällegi minu eelistus on see, et iga uue kommentaariga ma lisan ette ka kuupäeva, millal ma olen seda teinud, sest hiljem on mul võimalik need kommentaarid ka lihtsa Excelina alle laadida iga tudengi kohta. Ja asume nüüd kontrollima seda esitud kodutööd, mida on siis tegelikult vaja vaadata modelleerimispaketiga. Ja näitan siis võimalusi, kuidas seda tagasisidet võib koostada. Antud juhul on see tarkvara, millega ma saan seda avada, mul arvutisse installeeritud, klikin Open ja seejärel valin välja nüüd selle üliõpilase alamkaustas selle faili, mille ma olen varasemalt alla laadinud, ütlen Open. Tegemist on siis siin hetkel ühe arhitektuurse mudeliga ja vastavalt esitusnõuetele hakkan ma seda kontrollima ja tudengile siis tagasisidet andma. Selleks, et natukene aega kokku hoida, on mul hetkel see eeltöö tehtud, mida ma siis soovin tagasisidena anda ja olen selleks kasutanud lihtsalt teksti akent, kuhu ma olen need kommentaarid teinud. No näiteks siin see tekst on, võtan siit Ctrl-C ja lisan selle Moodle'isse. Et näiteks olen siis märkinud, et spetsifikatsioonis on puudu summa summarum väärtus ja panen siia lõppu ka lisatud pilt. Ja selle pildi ma loon nüüd ekraani tõmmisena, olles siin tarkvaras, ma viitan hetkel siis ühele spetsifikatsioonile, kus on toodud ruumide pindala ja vastavalt nõuetele tegelikult peaks olema siin näha ka, et kui palju ruumid kokku on. Ja teengi lihtsalt ekraani pildi sellest, näiteks nii, ja visuaalselt teen näiteks siia ühe punase joone alla. Salvestan ja panen need kommentaarid kas siis konkreetse tudengi kausta ja ma soovin need enda arvutisse alles jätta. Panen siin 01 ja võib-olla tabel ja selle pildi panen ma ka nüüd tudengi tagasisidesse kaasa. Nii et see on see tabel, öelnud, et lisatud pilt, jah, ma võiks ju panna siia ka nimetuse, aga ma usun, et see on leitav nagu nii. Siis on siin veel toodud mõned kommentaarid, mille kohta samamoodi lisaksin siis pildi teise ja kolmanda. Ja kui ma olen lõpetanud, et teinud ka teistest need pildid, ma võib-olla teen ühe veel ja seekord panen tähele, et siin hoone all osad komponendid kattuvad, mis ei tohi nii jääda. Ma teen uue ekraani pildi ja jällegi
tõmban siin võib-olla siis sellise tähelepanu tõmbava joone, salvestan selle pildi, kas siis panen siia täiendavad märksõnad või mitte, jälgitav oleks kudengi jaoks nii ehk naa, ikkagi visuaalne materjal ja lisan ka selle pildi nüüd siia juurde. Ja kui on lõpetanud selle tagasiside koostamisega ja antud juhul see töö vajab parandamist, nii et punktisummatega arvestust ma veel ei pane, annan tudengile võimaluse seda kodutööd parandada, ütlen salvesta muudatused, okei, sellega läheb tudengile teavitus, et tema kodutööd on õppejõud vaadanud ja tagasiside on antud. Ma pean õppejõuna muidugi tagama selle, et ta saab siis selle esituse uuesti teha. Teatavasti praeguse variandi juures on tal võimalik neid faile veebiteenuses või selles jagatavas kataloogis küll välja vahetada, aga minu soov on ka see, et veebipõhise teksti paranduste sektsiooni ka kirjeldab, mida ta on siis teinud. Seega ma teen selle määra esitud töö mustandiks ja lähen nüüd tudengi vaatesse. Tudengi vaates lähtun ma taas avalehest, klikin siis linkil, mis osas on õppejõud mulle tagasisidet annud. Näen, et tagasiside sektsioonis on märgitud siis kogu tagasiside, klikin pluss märgil, näen kogu tagasisidet ja näen, et osaliselt on siis ka pilte lisatud, nii et tudengina ma saan siis täpsema tagasiside, mida ma peaksin siis parandama. Seega viin need parandused ellu, ei jää muud kui uuesti see fail üles laadida. Selleks ma tudengina riputan nüüd sinna jagatavasse kausta uue faili. Ja lähtun kindlasti ka sellest, et juhul kui õppejõud on palunud, et selles kaustas võib olla ainult viimane versioon, siis järgin neid põhimõtteid, kuidas faile peab olema nimetatud. Ja nüüd, kus see fail on uuesti sellesse jagatavasse kausta lisatud üles laaditud, siis tudengina muidugi ma pean olema veendunud, et see fail on minu arvutis sinna veebikaustega jõudnud, et ma liiga rutakalt ei tee seda uut esitust. Ja siis võib-olla on õppejõud pahane, et fail on välja vahetamata ja teeb just kui tühja tööd. Nii et tudengina kindlasti veendun selles, et see fail on veebikeskkonnas uuendatud. Ja alles siis tudengina lähen ma uue esituse juurde või esituse kinnitamise juurde. Kuna õppejõud on palunud, et mina tudengina pean ka kirjutama, et millised parandused ma olen sisse viinud, siis ei piisa sellest, et esita ülesande vastus, vaid võtan muuda esitatud tööd. Ja nüüd siin, kus on parandus 1 või parandusvoor 1, kirjutan, et tabeli summa lisatud, komponente nihutatud, seinte toetumist kontrollitud, muudetud lühidalt ja salvesta muudatused. Ja nüüd, kui ma tudengin olen selle kommentaari pannud, siis esita ülesande vastus, jätka ja sellega on jällegi kodutöö hindamisele esitatud. Seega jääb üle mul kui tudengil nüüd oodata uut õppejõu tagasisidet. Seega, ma lähen õppejõu vaatesse ja õppejõuna muidugi ma saan teavituse, et see ja teine tudeng on esitanud mulle kodutöö paranduse ja saan siis postkastist liikuda otsa sellele Moodle'i veebilehele, kui eelistan eelnevalt Moodle'isse sisse logida ja siit liikuda, et suurt vahet ei ole. Klikin taas jagatav kaust vastava linki peal, mille all siis uusi kodutöid on esitatud. Tõepoolest vajab hindamist jällegi üks kodutöö, kuva kõik esitatud tööd ja üliõpilane Julius on esitanud uuesti kodutöö. Sellele viitab ka asjaolu, et mul on siin ka varasem kommentaar näha ja faili saan jällegi siis alla laadida, kui ma klikin siin luubi märgil Open link in new tab. Link ise on jäänud samaks. Seda tudeng ei ole pidanud muutma, sellepärast, et ta jagab minuga seda põhikataloogi. Ta on lisanud siia korrektselt paranduse, ja, et tõesti ta on need asjad ära teinud. Seejärel mina õppejõuna klikin taas vastaval linkil esitamiseks ja laadin uuesti alla tudengi poolt tehtud kodutöö, download, ja panen selle ka vastava üliõpilase kausta. Mina õppejõuna eelistan, et varasem versioon jääb ka alles, ma panen siia lihtsalt enda jaoks, et see näiteks on teine versioon, save või salvestan. Ja jällegi avan selle faili ja vaatan, kas minu ettepandud soovitused on mudelisse sisse viidud ja kas saan seejärel lõpliku tagasiside koos hindamisega teha. Nii et avan tudengi poolt tehtud faili ja võib-olla kontrollin lihtsalt neid asju, mida ma olen siis palunud muuta. Näiteks vaatan siin ruumide spetsifikatsiooni. Ja tõepoolest on pindala kokku siia lisanud väga hästi ja seejärel jätkan ülejäänud osa kontrollimist. Kui olen saanud vastuse eelnevalt tõstatud küsimustele,
siis lisan tulekile taas kommentaarid. Nii et klikin hinda nupul, taas jällegi jätan varasema kommentaari alles. Kui peaks olema endiselt vaja midagi parandada, siis ma muidugi kirjutaksin siia uuesti uue kommentaari, et alati ei pruugi esimese parandusega kõik õnnestuda või midagi jääb ikkagi tähelepanuta, siis sellisel juhul ma lisaksin ka lisapilte, võibolla segaduse vältimiseks võtaksin õppejõuna need vanad pildid ka siit maha, lihtsalt kustutaksin ja sisuliselt see protsess jätkuks, kuni siis need nõuded on esituse juures täidetud. Et veel kord, see on õppejõuna meie otsustada, mismoodi me selle kontrolli läbi viime, kas ühekordselt või siis suuname tudengid nii kaua kuniks ta on need parandused kõik sisse viinud. Ja see esitus vastab nõuetele ja seejärel alles teostame lõpphindamise. Nii et ma panen siia üldise kommentaari. Nüüd on kõik korras, hästi tehtud, arvestatud, lihtsalt üldsõnana arvestatud ja kui siis see kodutöö annab ka punkte, siis panen ka punkti summa, mis lähtub hindamiskriteeriumist. Alati ei tähenda see seda, et kui on tööd vaja olnud parandada, et siis kohe punkte maha võetakse. Aga jällegi see sõltub, kuidas me oleme selle skeemi püsti pannud ja kuidas me oleme seda tudengitele siis välja reklaaminud. Näiteks kui ikkagi on siin sama asi uuesti ja uuesti, millel on tähelepanu juhitud, siis jooksvalt saab ka viidata, et näiteks lõpphindamisest, kui siis selle nii jõutakse, läheb lõpuks nii ja nii palju punkte maha, et teavitab tudengit juba ette. Aga hetkel salvesta muudatused, okei, klikin siin jällegi ülemisel lingil selleks, et minna tabeli algvaatesse, kodutöö esitamise algvaatesse ja panen tähele, et tõepoolest seda tudengit on nüüd lõplikult hinnatud ja õppejõuna mul jällegi säilib ka see ajalugu enda jaoks. Hiljem saan selle kogu ajaloo salvestada lihtsa Exceli failina ja see läbi siis võibolla parendada juhendeid, õppematerjali, et võibolla neid kodutöid oleks siis lihtsam nõuetele teha, et võibolla mõnes kohas on vaja lihtsalt juhendeid täpsustada selleks, et mitmeti mõistmist ei ole. Ja see lihtsustab ka lõpuks minu enda tööd, kui ma ei pea samu vigasid kogu aeg uuesti nägema või parandama. Nii et selline jooksev tagasiside on veel kord ka minu jaoks väga oluline, et see läbi hiljem kursusel täiendusi muudatusi sisse viia. Lähen nüüd ka jällegi tudengi vaatesse. Tudeng on muidugi saanud e-kirja, et tema kodutööd on hinnatud ja ta saab siit liikuda ka Moodlisse. Aga hetkel jällegi tudengina ma juba olen Moodlis ja vaatan seda lõplikku tagasisidet, siis antud juhul klikides vastaval ülesande lingil näen, et minu kodutöö on hinnatud ja seejärel näen punkti summat või arvestatud, mitte arvestatud, näen ka kommentaare ja selle ajalugu ning siis ka lisatud pilte. Sellega oleme põgusalt vaadanud protsessi, kuidas tudeng saab kodutöö õppejõule esitada ja kuidas õppejõud saab sellele tagasisidet anda. Ja seda siis viisil, kus tagasisidet võidakse anda ka korduvalt, juhul kui seda on vaja anda. Muidugi, kui kodutöö on kohe esimesel korral väga hästi tehtud, siis me saame ka õppejõuna selle koheselt hinnata. Antud video käsitles siis kodutööde esitamist läbi jagatava kausta, kuid lähtuvalt õppejõu loovusest, võimalustest võib ta neid kodutöid siis nii-öelda kokku korjata erinevat moodi, erinevas vormingus ja osasid asju on vaadatud ka teistes videotes. Head katsetamist!